Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di Mas Yan Channel untuk do it yourself untuk Yamaha Soul Carburetor, yaitu cat ulang untuk velg depan dan absorber depan. Dan seperti ini kondisi sebelum kita lakukan perbaikan. Ini kita mulai dengan melepas kaliper cakram terlebih dahulu untuk memudahkan melepas dan memasang kembali roda depan. Selanjutnya bisa kita ganjal terlebih dahulu bagian tengah sepeda motor ini supaya ban depan ini terangkat. Dilanjut untuk melepas as roda depan, kemudian bisa kita tarik dan pisahkan roda depan dengan sepeda motor. Berikutnya kita melepas cakram depan ini karena sudah lama tidak dibuka jadi cukup sulit. Kita gunakan kunci sok L, kemudian kita gunakan pipa untuk memudahkan kita membuka baut cakram ini. Selanjutnya bisa kita lakukan pembukaan baut cakram dengan mudah. Di sini ada 4 baut cakram yang harus kita buka. Selanjutnya setelah baut cakramnya terlepas semua, cakram bisa kita pisahkan dan kita bisa lebih leluasa untuk melakukan perbaikan atau cat ulang velg depan ini. Selanjutnya dengan menggunakan alat pembuka bezel atau bagian belakang jam tangan, di mana alat ini tidak kasar atau dia mempunyai radius dan tipis sehingga kita bisa lebih mudah mengangkat stiker ini dari permukaan velg tanpa merusak cat velg yang originalnya. Dan ini kita bisa lakukan pengikisan dengan perlahan dan hati-hati sehingga kita bisa melepas semua bagian stiker seperti pada sharing video ini. Apabila original cat velg ini tidak banyak yang terkelupas sehingga nanti untuk proses pengecatannya tidak perlu beberapa kali, mungkin cukup sekali touch up dengan warna hitam atau 2 kali spray atau touch up sudah cukup dan hasilnya nanti akan bagus karena cat dasar hitam ini bisa membantu mengurangi proses cat kita nantinya. Setelah semua stiker bersih dari permukaan velg, kita bisa gunakan minyak kayu putih apa saja mereknya untuk membersihkan sisa lem yang ada di permukaan stiker. Kita oleskan permukaan velg yang tadi kita lepas stikernya, kemudian kita gunakan lap untuk membersihkan sisa lem stiker tersebut. Ini sampai dengan semua bersih terangkat sehingga permukaan cat velg ini jadi bersih. Selanjutnya kita lakukan hal yang sama untuk sisi sebelahnya. Kita lakukan pelepasan stiker dari permukaan velg.
Setelah stiker semua bisa kita lepaskan dari permukaan velg, kita bisa lanjut gunakan minyak kayu putih untuk membersihkan sisa lem yang ada di permukaan velg ini, sehingga velgnya bisa bersih sekali, tidak ada noda sisa lem atau lem atau stiker yang ada di permukaan velg ini. Berikutnya kita bisa lakukan pencucian dengan menggunakan air dan sabun. Ini diusahakan pembersihan secara menyeluruh sampai dengan ke celah-celah antara pelek dengan ban. Begitu juga untuk samping-samping dari palang pelek ini, sampai dengan semuanya bersih supaya sisa minyak, lemak, dan kotoran hilang, sehingga pengecatannya nanti bisa hasilnya baik, catnya bisa menempel sempurna. Setelah semua bagian bisa kita bersihkan, ini kita bilas dengan menggunakan air mengalir supaya sisa sabun dan kotoran bisa ikut mengalir dan bersih. Setelah pembilasan ini kita bisa diamkan untuk dikeringkan. Selanjutnya kita pasang penutup ban supaya pada saat proses pengecatannya ban ini tidak terkena cat. Untuk menutup bagian ban yang terhubung dengan velg, kita gunakan tape atau tesa yang terbuat dari kertas seperti ini untuk lebih mudah memasang atau menggunakannya. Ini kita bisa hati-hati kita tempel di bagian ujung ban sehingga semua ujung ban ini bisa tertutup tetapi tidak menutup ujung peleknya. Dan ini kita lakukan pemasangan tape secara keliling, dan apabila ada bagian yang tidak tertutup kita bisa tambal. Begitu juga dengan tutup pentil dan pentilnya. Selanjutnya kita cat dengan menggunakan Diton Premium Black ini secara merata. Sekali oles, apabila nanti kurang baik ya, ini bisa kita tunggu minimal 15 menit untuk bisa kita lakukan cat ulang. Seperti ini kita 2 kali lakukan pengecatan. Kalau dirasa hasilnya cukup, ini kita diamkan kering terlebih dahulu. Terakhir kita gunakan clear gloss plus aktivator dari Diton Premium untuk membuat pelek ini lebih tahan gores dan lebih mengkilat. Setelah kering, bagian penutup ban ini bisa kita lepas untuk bisa kita gunakan di sisi sebelahnya. Kita pasang kembali penutup ban ini secara keliling, kemudian untuk menutup bagian ujung ban yang berhubungan dengan velg kita gunakan tape kertas atau tesa. Seperti ini dilakukan kembali sedikit demi sedikit sampai dengan semua permukaan ujung ban ini tertutup.
Setelah semua tertutup, kita lakukan pengecatan dengan Diton Premium Black seperti ini, dan kita lakukan spray 1 kali terlebih dahulu. Untuk mengulang cat harus ditunggu minimal 15 menit atau cat pertamanya mengering. Dan terakhir kita gunakan clear gloss plus aktivator dari Diton Premium untuk membuat permukaan velg ini lebih tahan gores dan lebih mengkilat. Setelah kering kita lepas penutup ban ini. Begitu juga dengan tutup pentilnya, bisa kita lepas tapnya. Kemudian cakram bisa kita pasang kembali, berikut dengan baut-bautnya. 4 baut ini kita pasang kembali, kemudian kita kencangkan. Untuk cat ulang velg depan ini sudah selesai dengan pemasangan cakram, sehingga nanti bisa kita lanjutkan untuk pengecatan absorber dan kemudian pemasangan kembali ban depan ini. Untuk absorber depan kita harus lepas 2 baut pengikat yang ada di samping ini menggunakan kunci 14 dan lebih mudah dengan menggunakan kunci torsi. Kemudian kita bisa tarik dan lepaskan. Selanjutnya sisi sebelahnya juga sama, kita buka baut pengikatnya, ini ada 2. Kemudian kita bisa tarik absorbernya untuk bisa kita lepaskan. Selanjutnya kita bisa lakukan pengamplasan permukaan absorber depan ini supaya sedikit lebih kasar dan menghilangkan sedikit scratch dan kotoran-kotoran yang membandel. Kemudian kita bisa lakukan pencucian dengan menggunakan sabun ke seluruh bagian termasuk celah-celah, sehingga semua bagian bisa terjangkau sabun dan bersih. Setelah itu bisa kita lakukan pembilasan untuk menghilangkan sabun dan sisa kotoran. Berikutnya bisa dilanjut untuk sisi sebelahnya atau absorber yang sebelahnya. Ini kita bisa lakukan pembersihan juga sama dengan sisi yang tadi, kemudian pembilasan. Setelah ini kita biarkan kering, kita tutup bagian-bagian yang tidak ingin kita lakukan pengecatan. Di sini bagian sok atas atau as kita tutup dengan menggunakan kertas, dan bagian permukaan seal yang terhubung dengan bagian yang akan kita cat, kita gunakan tape untuk menutup bagian ini supaya tidak terkena cat. Tape hitam ini fleksibel sehingga kita dengan mudah melakukan penutupan seal secara keseluruhan, dan dari tape ini kita gunakan tesa untuk menutup bagian yang tersisa yang belum tertutup, sehingga semua bagian yang tidak perlu kita lakukan pengecatan bisa kita tutup. Kemudian kita bisa lanjut proses pengecatan dengan menggunakan Samurai Kuroboshi Dark Grey Metallic. Ini kita spray secara merata kanan dan kiri, dan apabila ingin diulang harus ditunggu minimal 15 menit atau memastikan cat pertamanya mengering terlebih dahulu. Setelah kering kita bisa lakukan pelepasan kawat maupun masking atau penutup dari absorber bagian atas dan sealnya, sehingga absorber ini bisa kita siapkan untuk dipasang kembali.
Berikutnya kita bisa lakukan pemasangan kembali di segitiga absorber ini. Kita masukkan terlebih dahulu ujung absorber atas rata dengan bagian segitiga, kemudian kita bisa lanjut pemasangan baut. Sebaiknya baut pengikat ini kita pasang dahulu dengan menggunakan tangan supaya ulirnya bisa benar-benar masuk, kemudian bisa gunakan kunci torsi untuk mengencangkannya, atau bisa menggunakan pengencangan secara manual. Selanjutnya kita bisa lakukan pemasangan kembali roda depan. Ini karena kaliper cakramnya belum terpasang, ini bisa dilakukan pemasangan lebih mudah. Kita sesuaikan posisinya, pasang bonggol speedometer, kemudian pasang as, dan kita pasang baut pengikat dan dikencangkan. Dan selanjutnya kita pasang kaliper. Ini bisa dengan mudah kita pasang dan bautnya bisa kita kencangkan. Dan seperti ini tampilan akhirnya. Demikian sharingnya untuk cat ulang velg depan dan absorber depan. Semoga bermanfaat dan menjadi inspirasi. Sampai ketemu di sharing berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.